Gơmơi phrâo hmâo mă, tui mơ̆ng tlam dih gơmơi pơdah tơ mơ̆ kơ tơlơi yet lĕ, kơ tơlơi hơdip, tơlơi truh. Lu kơ ană ƀôn sang ta tŭ ƀuah, yua tơpul djă bruă, ka ƀu hmâo tơlơi gum gôp. Laih dơ̆ng lu mơnuih amăng čar lŏn ala anai arăng sem lăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta pô. Yua anŭn ayŏng adơi ah, tơlơi hrơi răm brơi, gơmơi hmâo hrơi anai mơ̆, gơmơi hmâo mă 7 mông. Mơ̆ng anih plơi Hrung Hrang, plơi Hrung Hrang gah anih ñu iâu An Khê. Iâu ri kơ tơña kơ Yuan lĕ ngă sat gơ̆ đaŏ laih. Mŭt kơ ñu laih ăt dŏ ngă sat wê mơ̆. Yua ƀu hmâo nao đaŏ. Yua anŭn tơlơi anai kiăng tơlơi yua hăng pơkơnar hăng tơlơi phiăn luật quốc tế, amăng tơlơi phiăn hiến pháp kơ ñu pô ră anai lĕ. Ñu soh, yua soh hơget. Amăng tơlơi phiăn ñu pô, ñu kăn dưi pơgŏ đaŏ, ñu kăn dưi mă pô anai nao pơgŏ tơlơi đaŏ tơlơi adih. Ñu hmâo tơlơi phiăn ôh. Yua anŭn hơdră anai lĕ arăng tŭ kơčưm mă bruă. Tui ră anai anŭn, yua anai lĕ čar Mi lĕ ñu quay trục gah Đông Nam Á, arăng mă bruă Hội đồng về nhân quyền thế giới. Anai nhân quyền thế giới hơget arăng yua. Tơdah ta đŏk mă đôč ta ƀu hmâo pơñen ôh kơ nhân quyền. Tui gơmơi tŭ ƀiă tui ayŏng adơi gơmơi anai gơmơi ƀuh. Tơlơi nhân lĕ nhân là ta pô. Quyền, quyền ta ană mơnuih, ta kiăng. Kiăng hơget kiăng, ih kiăng ih dŏ hăng arăng hă? Ƀôdah ta kiăng ƀu dŏ, ta dŏ hơjăn ta. Ƀôdah kiăng djru nao ngă hlŭn ta nao quyền ta anŭn. Anai yơh. Samơ̆ ră anai anŭn ră kơñăm tơ mă bruă kơ nhân quyền, nhân quyền kiăng kơ ta kuang kiăng bruă wê, ta hơdip lŏn ala ta hmâo pô, hma ta pơdai ta pô, tơlơi đaŏ ta pô, hmâo pô hlơi pơgŏ. Yua anŭn tơlơi iâu nhân quyền, nhân là mơnuih, quyền là quyền ta kiăng, ta quyền ta lĕ hơdră ta kiăng anŭn. Yua anŭn ta. Yua anŭn kơ abih bang bruă hơdră kơ tơlơi ta hơdip lŏn ala, ta kăm hmâo tơlơi nhân quyền. Tơdah sa boh čô mơnuih hơdip ƀu hmâo nhân quyền ôh, tơlơi hơdip anŭn lĕ ƀu hmâo phara lơi. Arăng ruăč gơ̆ ăt kơ hmâo mơ̆n. Yuan lĕ ñu mơ̆ lĕ mơ̆n ñu pơhiăp Yuan lĕ ƀu Yuan pô, Yuan hiăp pơmôtô ñu iâu rơ̆ng nao kŏp ai ñu lĕ. Pơ ta ană mơnuih ta ƀu kiăng tơlơi quyền ôh mơ̆ arăng git gai hiư̆m pă hơget jing. Anŭn lu ayŏng adơi ta ruă ruê ñu lĕ ƀuh bruă anŭn, bruă arăng lah, ñu ƀu djơ̆ bruă ta ôh. Anŭn kâo tơña ih ƀiă adơi. Ñu lĕ anŭn arăng čăm ƀing mă krư̆ ayŏng ta, adơi ta, plơi pla ta, ñu lĕ bruă arăng. Ƀu djơ̆ bruă ta hiư̆m pă lĕ, ih pơmĭn tơlơi ñu hiăp anŭn lĕ. Tơlơi anai pô anŭn jing ñu lĕ đĭ mơdeh ƀơi arăng hă, tơdeh. Ñu lĕ arăng, ñu lĕ arăng taih čăm ană ƀôn sang ta yơh, ñu lĕ bruă arăng lah. Ƀu djơ̆ bruă ta anŭn ñu lĕ. Tơlơi anŭn ƀing anŭn kơ mơsĕ cộng sản kơ. Ñu anŭn. Arăng brơi prăk kơ lĕ yơh, kơ tơ kơ mlĕ yơh anŭn. Tơlơi mơnuih thâo khăp, thâo pap kơ mơnuih ƀôn sang lĕ ñu mơnuih anăk Đêga anŭn. Arăng čăm ƀing ƀôn lan ta, rơngiă kơ anăk yơh, tơ mơ̆n ƀôn sang ta anŭn. Ta pap brơi anai yơh. Ta mơnuih pô prŏng, mơnuih pô prin, mơnuih hmâo tơlơi pơmĭn, mơnuih hmâo tơlơi thâo anŭn. Ta lĕ, ŏng mơ̆ng anai, mơ̆ng anai, ŏng čar anai, čar anai, ŏng rai ƀu mơi kơ, ŏng rơngiă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang kơ. Tơ hmâo tơlơi luă mpŭ yơh kơ ană plơi pla ƀôn sang mơi. Tơ hmâo tơlơi huĭ yơh kơ mơi kơ. Ŏng ngă anŭn hĭ kơ thâo djơ̆, tơ hmâo lĕ mơ̆ mơ̆ng tơ ñu anŭn. Lĕ anŭn bruă anŭn bruă arăng. Bruă anŭn yơh bruă ta. Ñu ƀu yơh pơkhơi pơkhơi anŭn. Ñu lĕ arăng čem hĭ prăk lĕ. Arăng brơi hĭ kơnăm tam kơ ñu lĕ. Samơ̆ anŭn brơi arăng brơi anŭn pin mơ̆ mdrŏng lĕ. Kơ brơi mă čom hrơi anŭn, yơh ngă kông tơm anŭn lah. Samơ̆ ană plơi pla ƀôn sang ta arăng rŭ eo rŭ anŏ mơta yơh ngă. Yơh tui hăng kơ gah ƀôn đing kơmơi anŭn kơ lĕ. Anŭn ƀing mă tem hơi anŭn. Ngă bruă kơ pơsă ai anŭn. Tơm nhà nước mă hĭ lŏn ñu lah. Mă hĭ lŏn ñu tơ mặt đường ƀơi lah. Pơ lĕ tơ mơ̆ng să pơ nhà nước mă lŏn mơ̆ hiư̆m pă anŭn. Anai tăm lĕ anŭn. Tăm mơ̆n anŭn lĕ anŭn. Ngă bruă pơsă ƀơi anŭn. Jing hĭ tơlơi lŏn mĭ ñu kơ ih. Samơ̆ ƀuh arăng dŏng hnơ̆ kơ arăng lĕ, arăng nao mă mơ̆. Pơ lĕ ngă bruă nhà nước lĕ ngă dŏng hnơ̆. Nhà nước kơ mơ̆ng anŭn ƀơi nhà nước kơ plư. Yang sat kơ tui dua. Kơ ƀuh. Yua sa čô, wơ̆t mă blan. Wơ̆t anŏ mă, anŏ ih Bham, ih hlơi anŭn anŭn. Ih Puih, ih anŭn, anăn ñu ƀôn mơi mơ̆. Anŭn ƀuh răm rai pih lah. Ƀuh hăng ta. Arăng pơmŭt brơi ao anŭn ngă công an, anŭn ngă krăp, tơdah ñu ngă tiam hyu ƀôn lan. Tơ samơ̆ ao ngă dăm jing. Ngă tiam ngă krăp dăm yơh, nao pơ anai, nao pơ anŭn, nao pơ adih dăm yơh. Bruă prŏng arăng pĭt ƀuh. Yuan čơtlao yơh, Yuan kơ ĕp tui. Ƀuh anai yơh Yuan kơ lĕ. Kơ ƀuh ƀơi. Pap ñe. Tơlơi čang kơnang kơ ƀôn sang čang kơnang tơmô tah. Tơm đa đơ ƀing ngă bruă đa lĕ. Djai lĕ ƀôn sang gơ̆m nao čuă nao ngui nao dơr lah. Yuan nao mơ̆? Yuan ta ƀuh yơh lah. Anŭn. Yuan kơ ngă nao hơ̆k mă mơ̆, brơi mă prăk 10 triệu, 20 triệu. Anŭn ñu mă thua kơ ƀai anŭn. Ñu nộp ƀing pih ƀing ñu anŭn ñu nao đu. Puh puông lĕ. Ƀôn sang ta mơ̆ nao pih, ƀôn sang ta mơ̆ nao čoh ƀang. Nao čoh ƀang lĕ. Nao krong tơm lăm. Nao krong tơm lăm. Yuan anŭn ñu nao krong tơm. Ră anai kơ ƀuh tlih tlan lơngot tlih mơ̆n, kơ ană plơi pla ƀôn sang ta ƀing kơ gơi kơ nao lĕ. Lĕ ƀing thâo. Anai, kơ lĕ kơ abih bang đa, ƀing met, ƀing wa, ƀing ayŏng adơi, đa tơlơi đaŏ ăt mơsĕ mơ̆n. Yua tơlơi ƀuh, lĕ ƀuh, ta ƀuh hăng tơlơi đaŏ ôh. Abih bang ta anăk Jrai, anăk Jrai ƀai. Anăk Đêga. Kơ mĭn tơlơi ñu thâo, thâo gir, thâo run, thâo lĕ, thâo mpŭ kơ ană plơi pla ƀôn sang tơm blang ba anŭn. Tơlơi đaŏ anŭn tŭ, anŭn tŭ, tơlơi. Pơ lĕ tơlơi đaŏ ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ, mơ̆ lĕ lĕ. Lĕ Yuan lĕ tơ̆ ta 2004 lĕ 5 lĕ 6 anai mơ̆ Yuan brơi mă tơlơi đaŏ anai. Lĕ Yuan lĕ brơi nao anai kơ brơi nao. Pơ lĕ tơlơi đaŏ ta pă mơ̆ng hlâo lĕ lui hĭ lĕ. Lui hĭ. Lui hĭ lĕ. Anŭn kơ lăng rơngot mơ̆ng kơ ƀôn sang. Pơ ƀing đa lĕ đaŏ lĕ đa lĕ. Tui tŭ ngă lĕ đa lĕ. Tui dŏ kơ sang krư̆ lĕ đa lĕ. Pơ wĭt lĕ dŏ tui lĕ arăng dơ̆ng. Anai anŭn kơ tŭ pơmĭn rơngot mơ̆n. Anŭn tơlơi rơngot. Pơ lĕ đŏk hră hiăp lĕ thâo. Djă ta tơƀông tơlơi đŏk hră hiăp anŭn. Tơdah mơ̆ plĕ arăng lĕ, anai Pêtrôs lĕ Yêsu anŭn arăng ngă kơ ih. Kâo ƀu lui ôh, ñu lĕ. Djai ih djai kâo yơh. Tơdah cuối cùng tơdah arăng lui hĭ. Anai anŭn sem anai. Lĕ đŏk hră hiăp mơtam yơh. Tơdah mơ̆, tơdah anŭn thâo abih mơtam. Pơ lĕ đa lĕ ngă mục sư lĕ arăng tơña biă lĕ, lĕ đa ngă mơ̆ đa. Kâo lĕ rơngot mơ̆n kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Anai yơh jŏng kâo lĕ ƀôn sang. Yơh mă huai kơ thâo lĕ. Mă huai jŏng kâo anŭn. Kơ thâo mơ̆ đa ôh kơ. Anai kơ lĕ akŏ Yêsu mă akŏ yang sat. Anai arăng lĕ mă ao triu kơ buh mă pô bê pô. Kơ mă ao triu kơ anŭn buh mă. Ngă triu. Tơm pô krah tơbin brêu tơkai. Anŭn. Anŭn lĕ ngă. Anai tơlơi rơngot mơ̆n ƀôn sang. Tơlơi lĕ anai ƀu djơ̆ anŭn ƀuh jam ƀing ih ôh. Ƀu djơ̆ lĕ pơdjik ôh. Ƀu djơ̆ tơlơi pơdjik anŭn. Brơi ta lĕ ta ta pơmĭn glĕ. Brơi kơ ta thâo đuaĭ weh, arăng plư plai ta. Brơi ta lĕ mơnuih pô lŏn ala lĕ ta mơ̆ tơlơi đaŏ, đaŏ Ơi Adai lĕ, Yuan lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang lĕ. Lĕ lui hĭ lĕ. Ñu ta lĕ lui hă. Mơ̆ hĭ anŭn lĕ. Pô ta lĕ ană hră đaŏ hiăp Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai. Pô anai ta Yuan lĕ đaŏ miền Nam, miền Nam anai. Ta tui anŭn lĕ anŭn. Đaŏ anŭn. Pơ lĕ đaŏ Ơi Adai anŭn. Đaŏ miền Nam, đaŏ Việt Nam jing. Đaŏ Việt Nam jing. Anŭn tơlơi anŭn kâo tŭ pơmĭn mơ̆n, đaŏ kâo rơngot. Yua leh, bơni ih lu dêh, kơ tơlơi tlaih čun ta ƀuh tui ri, ih lăng leh rup ta ƀơi tlôn dêh. Yơh, yơh. Ayŏng adơi ta anai lĕ pơdŏng kơ. Ƀơi anih sang rung kah huyện Kông Chro. Yơh, yơh. Ƀing gơ̆ anai lĕ kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč. Yơh, yơh. Ƀu thâo bruă kơ ta, yua pơƀut kơ anai pơdŏng kơ ñal anai yơh. Anai kâo čang lĕ sa dơ̆ng, ƀĕ dơ̆ng lĕ wĭt. Anai tơlơi mă ƀăn čơng anai. Tơm brơi tơm tih anai, ƀing ta ƀăn čơng anai, kông ayŏng adơi mơ̆ng tih mơ̆ mơit rai. Kông kơp rai. Kông kơp rai. Mơi ƀuh kông kơp rai anai mơi mơtiah đĭ mơtam yơh. Mơthơ đĭ mơtam yơh. Anŭn yơh. Tơdah ta dŏ pơ Việt Nam tơdah arăng ngă kơ ta rai anai biă mơ̆. Rŭ mơdơ̆ng ta hrup jơnai tih mơ̆. Anŭn yơh. Anai công an anai. Ƀuh anai ƀôn sang ayŏng adơi. Rŭ mơdơ̆ng ƀôn sang ta ƀuh anai. Arăng gơih rai atâo, mơi phaih đĭ atâo mơ̆. Yơh, yơh. Yơh mơ̆. Arăng gơih rai kơ mlam, mă ƀôn sang, mơi phaih. Dah abih yơh. Dah đĭ mơ̆. Tơdah ƀing giao thông mă adih ƀôn sang, mơi dah đĭ mơ̆. Yơh leh. Ƀôn sang mă ngă hma, ƀing kơ mlam, sua lŏn ƀôn sang. Sua lŏn, mơi ăt dah đĭ mơ̆. Dah đĭ abih yơh. Thơ đĭ abih yơh. Pơ anŭn ta rai ƀơ̆ng. Yơh teh. Yơh mơi rai kiăng pĕt, rai klum ƀăng kiăng pĕt lĕ. Pơ lĕ ta đaŏ lĕ, lĕ arăng anai ñu lĕ anai, lĕ kơ ƀuh či mơ̆ kâo či ƀuh ñu lĕ, kâo ƀăng či pŏk. Anŭn yơh. Pơ ih ƀu rai kơ khŏ lĕ, thâo mơ̆ lĕ. Ih ƀu rai kơ kâo anai ñu thâo mơ̆ lĕ. Anŭn lĕ, anai Yêsu lĕ, ană kơ kâo akan lĕ, brơi hĭ phrâo lĕ. Ană kơ kâo bum nŭ brơi hĭ kuat. Yơh mơ̆. Yơh, Yêsu kơ lĕ. Anŭn yơh. Kâo ƀu mơ̆ thâo hră hiăp ôh ayŏng adơi, met wa kâo mơ̆. Kâo mơ̆, kâo hrăm tui mơ̆n, kâo hrăm ƀu thâo ôh ƀuh hră, hrăm mơ̆, tơlơi mơ̆ mă, tơlơi mơtô mblang anŭn. Tơlơi anŭn ayŏng adơi. Ok. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla khăp ing ah, ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi, tơlơi tlaih čun met wa, plơi pla ƀôn sang anih tơlơi jĕ, mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui, mơi hmâo ta kơt ôh, mơi dưi čuh lŏm tơ ih, djru tơ ih. Samơ̆ mơi hmâo mông, hmâo mơi pơtĕč mông, kiăng mơdah brơi ană ƀôn sang sem dlăng. Lu arăng lĕ ană ƀôn sang ta lĕ ƀing ñu hmâo tơlơi tui hyu ngă mă đôč. Yơh, yơh. Đêga ƀu hmâo sĭt. Pơ tơdah Đêga ƀu hmâo sĭt ôh, hiư̆m pă ơi yă ta hmâo mơ̆ng đưm anŭn kâo brơi ih dlăng rup ƀơi tlôn anai. Anai. Hiư̆m pă rơnŭk anai, thâo mơ̆ rơnŭk tơm anai. Rơnŭk anai lĕ ơi yă ta hmâo sem gru phŭn dô anai leh. Anŭn yơh ƀing tơm met wa khua mơduôn tơ rup ƀơi tlôn ih ƀuh. Ƀing anai yơh, đưm đă ră hlâo pơkơdơ̆ng, mơ̆ng rơnŭk ih ƀam ñu hlâo dih. Anŭn anai hơget tơdah ƀing kiăng thâo ayŏng adơi ƀôn sang, hơget arăng tơm sem gru kơ rơmen. Jing sem gru kơ rơmen lĕ rơnŭk ơi yă plơi pla đưm đă dŏ hrô đưm dih, dŏ pơtlê. Ƀing ñu lĕ ƀu djơ̆ ƀu hmâo Đêga anŭn, ƀu djơ̆, yua Đêga anŭn, ƀing ñu anŭn kơ pin Yuan anŭn pơ čik jrao jing hĭ. Yua heng mơ̆, mă lir mă čơnep kơ anŭn mơ̆. Jing hĭ hlăp, jing hĭ heng dong. Hlăk anŭn lĕ ƀing ñu anŭn lah. Ƀu thâo dong, kơ ta pô jing Đêga, anăk Đêga. Yua anŭn ñu mưč kơ ta anai, ñu lĕ Đêga ta hmâo ôh, lŏn ala Việt Nam sa đôč. Pơdah lĕ Đêga ƀu hmâo, sĭt ta hmâo sem gru. Anai lĕ sem gru phŭn hŏ, mơ̆ng hlâo dih anŭn sem gru, mơthâo mơngă wĕ, mơthâo mơngă hmâo mă kiao pơkăl. Quốc tế chấp nhận sem gru, sem gru kơmpŭ ơi dih. Sem gru blah ngă lĕ sem gru kiao pơkăl, kơ sem gru anai. Sem gru hlâo kơ anŭn lĕ sem gru pơtŭ mơ̆n. Hmâo tlâo, hmâo pơtŭ lĕ hmâo mia kơdruăč ñu yua brot brot ñu yua sóc, sóc vàng, sóc đỏ anŭn. Sóc vàng, sóc xanh. Vàng, hmâo mơ̆n. Tơlơi sem gru hmâo, ană ƀôn sang ta hmâo mia, hmâo tlâo kơdrĕč sem gru. Anŭn sem gru anai lĕ sem gru sĭ mlĕ kơ mĕt wa. Sem gru anai lĕ jing ta pui ƀơ̆ng hăng čar Lào, Campuchia. Sem gru, kơ sem gru anai lĕ phŭn dŏ ƀing Bơnông. Ayŏng adơi ta plơi pla anai ƀing Bơnông đưm đă hlâo anai hmâo sem gru anai. Gah Đê, Bơnông, tơ jing sem gru anai yơh phŭn Prăng tŭ ơ brơi, tơlơi sĭ mlĕ. Anŭn jing tơlơi krŭ. Ñu yua chính trị và kinh tế và chính trị và đi đôi anai yơh. Yua anŭn ƀu hmâo ôh tơlơi lĕ chính trị lĕ ƀu hmâo kinh tế. Ih ngă chính trị lĕ khŏm hmâo kinh tế. Ih ngă kinh tế lĕ hmâo chính trị. Yua kơ ta lĕ kơ anŭn ñu trao đổi dua ñu lĕ khŏm ñăm bit song song yơh. Tơ ih sa ngă đĭ čar ih hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ tŭ yua. Tơ ih ngă sa mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih ƀu thâo krŭ kơ tŭ jing. Yua anŭn tơlơi anŭn lĕ hmâo anih pô mă bruă ñu yua pôl ƀôn hơgŭm, arăng dŏ mă bruă ñu yua chiến lược, tơlơi chính trị và kinh tế anai phải đi đôi. Anŭn tơlơi arăng tơm tar ƀar lŏn ala yua kơ arăng tơm pô lŏn sem gru Liên Hiệp Quốc anai. Sem gru Liên Hiệp Quốc tui ƀơi lŏn ih ƀuh laih. Anŭn anai sem gru anai yơh arăng jing trưng brơi kơ mơnuih lŏn ala brơi tơm tŭ hmâo tơlơi sĭ mlĕ djăp čar khŏm tui gưt tơlơi phiăn Liên Hiệp Quốc. Anŭn anai Liên Hiệp Quốc lĕ liên lĕ ñu, quốc lĕ ñu, toàn quốc lĕ liên đồng minh, pơƀut. Ñu yua Liên Quốc, liên minh tăm yơh. Ƀu hmâo pơkah pô anai pô hlơi ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn anŭn kơ thê, tơpul ñu anai tăm ñu tách rời. Ƀu hmâo mơbĭt ôh. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mơi tlaih čun tơ anŭn ih ƀuh kơ tơlơi Yuan ră anai lĕ ñu rŭng răng mă yơh, kơ tơlơi ană ƀôn sang ta thâo hluh kơ bruă đĭ čar. Ñu rŭng răng mă yơh ană plơi pla ta lĕ thâo mă bruă pơdah thâo khăp ană tring plơi pla ta. Anŭn tơ anai rup anai kơ anih huyện Kông Chro, lĕ rup sa tơ kơ huyện Phú Thiện, Ama Vân anai ih ƀuh yơh. Ama Vân kơ 16 thŭn. Anai lĕ mŭt plư kơ ñu hiư̆m pă lŏn kơ sĭ abih, abih ngă sang jơnum yơh anai. Tơ Ama Vân kơ anai. Anai ƀôn sang lĕ kơ ta kơ lĕ ngă mă lĕ. Ngă mă lĕ. Anŭn lĕ tăm ƀuh mơtiah đĭ lĕ. Rup hmâo ƀiă heo. Rup ană ƀôn sang ta rup ñu nao mơ̆ng ƀôn, nao mơ̆ng ƀôn plơi pla yom thưr. Nao găn ƀing nhà báo lah, ih ƀuh ñu găn ƀu brơi arăng nao bưp ôh. Rup anai ih lăng tlôn anai. Lu mơi kơ ƀuh mơ̆n lĕ ta thâo ngă mă. Ta hiăp tui tơ ih kâo hmâo rup hmâo anăn ôh. Tơlơi ta ngă mă. Yua lĕ ta lĕ ngă mă jơh anai, tơlơi tăm čeh mă lĕ ta djai lĕ. Anai mơi dŏ anai rĭm hrơi ƀap ƀap, ƀap ƀap. Kuah ƀap ƀap, tlam ƀap ƀap mơi kơ tê. Mơi ngă bruă, bruă mơi anai. Anai mơi hrơi anai. Hrơi anai bruă mơi anai. Mơtiah đĭ kơ Yuan. Đa lĕ hmâo ñu lĕ, ih kơ anăm ngă kơ djai ană plơi pla ñu lĕ. Pơdah ih ngă hĭ djai, mơ̆ pơdah ƀu ngă mă djai, ngă hĭ mơi yơh. Anŭn anai ană ƀôn sang ta anai ƀuh tui ƀuh lăm 2004, rup ayŏng adơi ƀôn sang đuaĭ 2004 anai. Đuaĭ pơ Campuchia. Anŭn kơ đuaĭ Campuchia anŭn kơ huyện Kông Chro anai yua ƀut abih rup anai. Ama Vân kơ bruă kơ lĕ sang krư̆ ih ƀuh laih. Anai. Lu kơ bruă ană ƀôn sang arăng chỉ trích tơ ñu lĕ ñu nao Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anai arăng pơdah ñu anai. Arăng chỉ trích tơ ñu. Anŭn tơlơi rup mơi brơi ih ƀuh kơ tơlơi yơh lĕ ruă ruê. Kơ tơlơi tum klum mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo pơñen, yua hiư̆m pă lĕ ta tui. Anŭn arăng bruă anet bruă prŏng kơ tơlơi yua pơƀut pơ anih ƀôn hơgŭm anai yơh, tơña kơ ñu. Yua anai ayŏng adơi ah mông anai, hlâo pơčeh mông, dua ayŏng adơi kơ mơi tlaih čun ƀiă mơnit mông, tơlơi tlaih čun ruă ruê ană ƀôn sang ƀuh laih. Lu mơi kiăng pơdah samơ̆, lu anai ƀiă mông, hmâo mơnit mông mơi pơdah tơ̆ng brơi ană ƀôn sang anăm wơr bĭt ôh tơlơi čang rơmang. Anăm pơdơi ôh, anăm huĭ kơ abih bang bruă arăng ngă, yua dah tơlơi lŏn ala ta pô. Mơnuih tơ hơdip, ră anai ta tơ mă bruă ƀing hơdip, ƀu djơ̆ tơ mă bruă ƀing djai ôh. Bơni abih bang.